aflinn hjá Víkingum heldur dýr. Þetta allt saman farið af stað hér upp á Skipaskaga. Vonandi fáum við hörku leik og mikla spennu. Það eru Víkingarnir sem byrja hér með boltan. Vignir setur hann hérna til baka. Þar Emil Dokara, lyftur hann hérna upp öllin. En Hallur Flossason tekur hann niður og lyftur hann hérna aftur til baka. Þetta endar hérna hjá Francisco Manquilla. Leitar Hafþór Pétursson hérna til baka Árna Snær, Árni Snær frábær í löppunum og með einhverja bestu spinnu getur markvarða í íslensku fótbolta það verið bara að segja stálum sér það var að Ástbjörn skýlir hérna boltanum, reynir að finna samari en þetta endar hjá Steinari Þorsteinssyni hjá Skagamönnum hann setur hann til baka Ragnar Leósson það var að Arnar Már mikil reynsla í Arnari Má Hafþór reynir að koma honum hann upp öllin og Jeppi Hansen, það gengur ekki en Hafþór vinnur hérna boltan aftur Emanuel Keke upp á miðina, Sasse Romero setur hann hérna upp öllin Reconcilo Leon reynir að fara hann fram hjá Hafþóri, gengur ekki en Víkingarnir að fá hotspinnu hér á annari mínútu Víkingarnir með frábært stuðningsmanna lið eins og við heyrum Heyrist alltaf mikið í þeim. Það Sasha Romero sem tekur þessa hotspinnu fyrir Víkinga. Kemur hérna á nærstöngina, þetta fínt bolti en skotið þarna frá Emanuel Keke heiminn átt yfir. Snær hérna fljótur að taka þetta en þessi beint út af ekki góð spyrna þarna frá Árna Snæ Ólafssyni Nacho setur boltan hérna til baka á Michael Newberry Manuel Keke og Emil Dokara Francisco lyftir hérna boltanum til vinstri en þessi bolti lendir í vindunum og fer út af innkast sem skagamenn fá Einar Logi á Hafþór Arnór lyftir boltanum hérna upp hægri vanginn þá kemur Emanuel Keke og skallar hann hérna í burtu en Einar stöðvar hérna leikinn Emir Dokara hefur fengið hann eitthvað höfuðhögg og hann kallar hérna á Sjúkraþjálfara liðsins Emir Dokara fyrir liði Víkinga Liggur þarna eftir Hann hefur greinlega að jafna sig Hefur greinlega fengið þarna smá höfuðhögg og svona jafnað sig, ég held að hann verður nú alveg í góðu standi eftir eina mínútu. Skagamenn munu væntanlega spilna boltanum í áttina að markverði Ólsara. Steinar gerir það og við getum hafið hennar leika á nýju. Francisco Manquilla ekki testaglána þarna með Eppi Hansen að fá þarna pressa á sig. Það búin að vera mjög lengi
tími boltan hérna Francis kom hann kíla spinnurum hérna upp völlinn og má heyrir þarna Jóhann Kalla hann var ekki ánægður með hvað hann lengi að þessu. Kemur spinna hérna upp völlinn þessi út af. Innkast sem Víkingar fá. Sjó, tekur hann hérna tilbaka, fín pressa hérna hjá Skagamörum Jeppi að ná í boltan hérna. Albert setur hann hérna til vinstri en þetta gera þér vel ólsarnir og vinna hérna boltan ára. Ingibergur Kort setur hann hérna inn á miðjuna. Það Ástbjörn en þetta misefnast hjá Víkingum, fer hann út af og Skagamenn fá hér innkast á 70 mínútu. Jeppi reynir alltaf þetta en Emir Tokara setur hann hérna upp öllin þá koma Víkingar Ibrahim Barí á Vigni Vigni hérna reynir að kloppa Steinar Þorsteinsson gengur ekki en þeir halda boltanum hann við sjáum það Emir Tokara komið hérna Sárabindi á andliti, hann fekk bara greinilega einhvern skurð á andliti en þessi voru langur þarna fyrir Gonzalo León og Skagamenn fá boltan Það var að Hallur Setur hann hérna upp öllin, Steinar Þorsteinsson reynir að finna Hall aftur en gengur ekki Það var að Ibrahim Nei, boltan hérna upp öllin þessi voru langur, beint á Árna Snæ Þór skal minna halda hérna boltanum ágætlega þarna til baka Arnór á Hall Hallur flikur hún hérna áfram þar Jeppi Hansen tekur boltan niður snýsi við setur hún aftur inn á miðuna Arnar færir hann hérna yfir til vinstri þar Hafþór Pétursson Stefán Teitur nærgi stjórna þessum bolta en þetta endar hérna á Hafþóri Þetta vel gert hjá Alberti, Stefán Teitur ætlar að reyna að flikka boltanum aftur á Albert en þeir fá hér aukaspinnu Skagamenn Michael Dubery dæmtur hann að brotlegur Mikil stemning á Norðurálsvellinum það Pepsi deildar sæti undir fyrir Skagamenn og við rætti við Jóhannes Karl Guðjónsson þjálfari Skagamanna fyrir leik hann sagði Þeir ætluðu sannarlega að klára þetta verkefni í dag. Það Ragnar Leósson sem ætlar að taka þessa aukaspyrnu fyrir heimamenn. Fjölmargir gulir þarna inn í boxinu. Þetta hættulegt Ragnar. Setur hann fastan hérna í svæði og þarna Stefán missir á honum en Jeppi Hansen nær frákastinu með skoti framhjá og Stefán Teitur Þórðarsson er ekki að gera sér mat úr þessu. Og setur hann hérna upp öllin þessi sendi ekki nægilega góð og Arnar Már kemst hann inn í þetta en missar hann út af einhvern sem Olsarnir fá hér á tíundu mínútu Átni Snær setur hann hérna upp öllin Ibrahim Barí kemur hann hérna á Ingibjörg Kort þetta vel gert hjá honum setur hann hérna í svæði en Þetta ekki nægilega góð sending hann fyrir Gonzalo León. Það var að Ibrahim Barí færir hann hérna yfir á Vigni Snæ. Vignir kýlir boltan hérna upp öllinu þetta fyrir Vardamann Skagamanna. Thank you.
Vignir tekur þetta innkast fyrir Ólfsarana. Snær, þetta gerir hann vel hann eða í eftirstu viljunni hjá Skagamönnum, setur hann tilbaka Árnarsnæ, það nú alltaf mjög þægilegt að hafa markmannins Árnarsnæ því að það þægilegt að setja tilbaka á hann og hann ræður gríðarlega vel við boltan sem mikilvægt í nútíma fótbolta sjáum það í bestu deildum í Evrópu að það vilja allir þjálfarar hafa markverði sem geta tekið boltan tilbaka aukasmyndan dæmt þarna á Hafþór braut hérna á Ingibergi kort Newbury lyftir hérna boltanum yfir til vinstri allur unnar sterkur að koma skagamenn Stefán Teitur Þórðarson komin vel tilbaka hérna hann aðeins fyrir aftan Jeppi Hansen í framlínu skagamanna og hefur svona frjálsæði Ragnar senda hann hérna tilbaka að opna Hafþór lyftir hérna boltanum upp Jeppe tekur hann hérna niður þetta ekki nægilega vel gert hjá honum og Emmanuel Keke setur hann bara út af skagamenn að fá hér innkast Það reyndar Ólsarnir sem fá þetta innkast Nacho tekur það Heyrum þarna reglulega í Jókal, hann rosalega svona ábyrjandi á liðalínunni. Stefán á Ragnar. Ragnar, þetta ekki góður bolti frá Ragnari og Sassi Rómeir og leta hann bara fara þarna, vissi hann var að fara út af og Vignir Snær tekur hér innkast fyrir Ólsara. Boltanum kemur Steinar Steinar snöggur og flottur fótboltamaður Steinar hérna reynir að koma inn í teginn en þessi fyrir Emir Tokara og hotspinna sem skagamenn fá hér á 13. Mínútu Leóson tekur þessa hotspinnu fyrir skagamenn Hann tekur þessu föstu leikadriði fyrir heimamenn kemur með boltan hérna inn á teginn og þetta hættulegt til hljóta skora skagamenn komnir hér yfir á 14. Mínútu og það Arnar Már Guðjónsson sem skorar hér fyrir skagamenn frábær hotspinna hérna þeir voru í stökustu vandræði með þetta Og Francisco Manquilla vissi ekkert hvað hann átti að gera boltinn berst á Arnar Már sem þrumar boltanum þannig í netið fyrir skagamenn. Og hann að skora sitt annað mark inn kassó deildinni Arnar Már Guðjónsson. Í A1 Víkingur Olafsvik 0 og eins og staðan núna eru skagamenn komnir upp í Pepsi deild. En það 76 mínútur eftir að þessum leik nægur tími og liðin hjá Eyjup. Ekki vön því að gefast upp þó þeir lendi undir. Man kýla setur hann hérna upp öllin. Skagamenn að pressa svakala á þarna Ólsarana. Nacho inn á miðuna. Ibrahim setur hann hérna til vinstri en þetta ágætlega gert því að Halli flósa sinni. Steinar reynir að setja hann upp öllin á Jeppe Hansen. Jeppe kom frá Keflvíkingum á miðju tímabili úr Pepsi-deildinni í Inkasso og hefur verið að gera fína hluti, búin að skora 5 mörk Daninn á þessu tímabili, hérna kemur hárbolti og Árni Snær Ólafsson grípur hann, setur hann strax á Albert, Albert kemur hérna upp miðjan, miðjuna Þannig brotið á honum og Ibrahim Barri dæmdu brotlegur
Hólsarnir ekki ánægð með þetta en þetta var klár aukaspyrna algjörlega rétt þarna. Já, Einar Inga Jóhannssyni dómaraleiksins. Arnór á Hall. Hallur framlengi boltan hérna á Steinar. Steinar nær að halda þessu inn á. Fer hérna á Emmett og Karate vel gert sjá Steinar ekki komin upp á endamörkum Jeppe og Albert í dauðafæri en Francisco Mankila ver þetta frábærlega. Dauða færi frá Alberti. Hefði geta komið skagamönnum í 2-0. Sjáuði pressuna frá heimamönnum. Þeir ætla sér stóra hluti í þessum leik. Algjör dauða færi. Og ég held að hákangar séu líka að halda vel með skagamönnum í þessum leik því að hákangar í svo gott sem komur upp ef skagamenn vinna þennan leik. Spinnan. Það eru tvær umferir eftir þennan leik í dag og ef þetta fer svona þá eru hákaðanga bara einfallega komnir upp þeir eru sjö stigum undan víkingum markatalan ekki það skiptir neinu máli en ef Ólsararnir ná jafntefli þá markatalan hjá hákaðangum einnig miklu betri þannig að Víkingarnir verða að vinna þennan leik í dag. Einar haltu miðjunni, fín. Haltu. Steinar, kemur honum á Stefán Teit, Stefán Teitur gerir þetta vel, Steinar eltir þetta, Steinar Þorsteinsson setur hann inn í svæði, Jeppe Hansen nær hérna frákustinu frá Michael Newbury, Steinar reynir að setja hann inn í teginn en fer hann í Newbury og skagamenn að fá hér hotspinnu á 19. mínútu. Há mætir Ragnar Leósson aftur á vettvang. Setur hann á sama stað áðan og Michael Newbury skallar þetta í burtu Skagamenn að fá hér innkast Innkast og deildin toppar og hann gæti verið að ráðast þegar tvær umferðir eru ennþá eftir sem mjög óvanalegt að bæði Liðin í fyrsta og öðru seti verði bara komin upp og tvær umferir eftir. Arnar á Hafþór, Hafþór á Jeppi Hansen, sjáði Albert þarna en hann setur hann á Stefán Teit. Stefán Teitur nær að halda þessu inn og hann gerir þetta mjög vel, setur hann hérna inn í boxi en þessi sending og föst fyrir Ragnar Leósson. Hallur hérna á Steinar. Þorsteinsson með boltan gerir þetta vel en þá með hann reynir að læða honum hann á Steinar Þorsteinsson en þarna varðanleikurinn fínt hjá Vignisnæ Emmett og Kara lyftur hann hérna upp það Gonzalo fljótur Gonzalo Vignir einn einn á miðjuna Ibrahim en skagamenn að fá hér innkast
skellur, vingast þig ára Steinar. Arnar Már. Fastur fyrir Arnar Már, hún bara neglir í boltan að Engibergu Kort, setur hún hérna út til hægri, þar Nacho. Albert kemur í vörnina, Nacho snýr sig við, setur hann tilbaka og Michael Newbery. Emmanuel. Emmett Okara, hann bara raun og verið orðinn Herra Olafsvik, búin að vera lengi í íslenska boltanum, orðinn fyrirliðin hjá Ólsurum. Aukaspyrna dæmt þarna á Arnar Már. Emmett Okara tekin hann það niður. Bolti þetta inn í boxið og þeir skalla þetta inn í teginn, þetta getur verið hættulegt en Halldur Fossason setur þetta út úr boxinu þarna, vel gerst hjá honum. Newbery, hann lyftur hún hérna upp völlin en Hafþór, hann skallar þetta bara út af, Albert nær ekki til hans. Saló gerir þetta vel en Arnar sterkur þarna vörninni, Nacho nær hérna frákastinu, finnur Gonzalo León. Nacho tekur hérna boltan, Ingibergur, setur hann inn í teginn og þetta skot og Arnar snær vera þarna frá Gonzalo León. Þetta var fínn sóknarleikur þarna hjá gestunum. Arnar snær ætlaði að reyna að koma þessu strax í leik, hittir ekki á Stefan Teit þarna. Vel spilað þarna milli Nacho og Gonzalo León. Jói Kalli í þeirri stöðu að koma á skagamönnum upp í dag og í raun og veru getur hann komið sínum fyrrum liðsfélögum í háká upp í leiðinni. Ekki amalegt fyrir hann. Það var Ástbjörn. Hinn að koma boltanum að á Vigni en vendar henni á Emir Dokara. Hann heldur þessu lifandi þetta vel gert. Sasser Romero hérna út í vinstra megin. Ibrahim lyftur honum hérna inn í boxið en þessi bolti of langur fyrir Sasha Romero. Þetta var reyndar Nacho, langt fyrir Nacho. Einar setur hann á Albert, Albert tekur hann niður, Stefán Teitur hann vera frábara þessu tímabili fyrir skagamenn reynir að finna hérna Jeppe Hansen og Jeppe Hansen ekki stjórn á boltanum Romero upp öllin Gonzalo León, hann snöggur með boltan hérna, Arnór snær til varnar gerir þetta ágætlega Arnór bara Vignir Vignir hérna með skotið í varnamann skagamanna og Vikingur að fá hér Hotspinnu á 25. mínútu, 20 mínútur rúmlega eftir af fyrriháleik hér á Norðurólfsvellinum á Akranesi. Sasha Romero sem ætlar að taka þessa hotspinnu fyrir Víkinga. Kemur hérna ánær svæðið, þetta flott sending, en vel gert því á einiðari loga að skalla þetta í burtu. Ibrahim út til hægri, það Sasser Romero Ibrahim Barry fær hérna boltan setur hann hérna til hægri Michael Newbery hérna með sendingu fyrir og Olsarnir fá hér innkast Nacho tekur þetta innkast Gonzalo León endi baróttunni ekki er tæmt hann Albert setur hann hérna á Ragnar þetta vel gert sjá skagamönnum spila boltanum hann út í vörnin ágætlega en Jeppina ekki að setja hann hérna á Steinar en Steinar að fá boltan hérna út í hæra með nú koma skagamenn fljótt upp öllin
eru margir sem eru að sækja er ætla bara að klára þetta verkefni Ragnar Leósson hérna með skotin þetta auðvelt fyrir Francisco Manquila í marki Ólsara setur hérna boltan strax upp völlin en þetta mjög erfitt fyrir Gonzalo León og Einar Logi skallar þetta bara upp allur Arnar Már á Hall Hallur setur hann fyrir framan sig þarna vel gert hjá Halli Flosa sinni að koma hérna upp hæri vangin Hallur með boltan inn í teginn en Michael Núperi neglir þessum aftur fyrir endamörk og bara upp í blokkirnar þarna fyrir ofan tekur þessa hotspinnu fyrir Skagamenn þriðja hotspinnan sem hann tekur í þessum leik ein þeirra skilaði marki Hallur setur hann bara aftur í nákvæmlega sama svæði þarna og þeir skalla boltan yfir Arnar Már aftur á ferðinni hefði geta komið Skagamennum í 2-0 en boltin yfir markið Francisco Manquillo ekki ánægð með dómara leiksins því að hún finnst hann fá þarna of mikla pressu á sig Sjá þetta, skallar hann upp öllin Setur hann hérna á Ingiberg Kort Þetta vel gert hjá Nacho Ingibergur gerir þetta mjög vel komin inn í teginn Þetta frábær sprettur hjá Ingibergi eða hvað En hann missir boltan út af Lagleg tilþrif En missir boltan örlítið og langt frá sér Þarna en Markspinna dæmt Ingibergur vildi þarna Fá hotspinnu, ég held að þetta sé alveg rétt hjá Einar Inga dómara leiksins lyftir hérna boltanum, Steinar tekur hann niður á kassan Steinar reynir að læða þarna boltanum á Stefán Teit gengur ekki Ástbjörn hann var Vignir hérna út í vinstra megin kemur upp völlin, Hallur hérna til vartar fyrir framan hann Vignir sækir hérna á miðjuna Ástbjörn missir hann á langt frá sér hérna en þetta endar hjá Ibrahim Barri Vignir næri ekki að snerta boltan að það næla vel í fyrstu snertingu og missir boltan á langt frá sér Skemmtilegu leikur hér fyrsta hálftíman eða svo Gonzalo León ætlar að reyna að hæla boltan hann á Ingiberg ekki og Skagamenn að fá hér markspinnu Margir sem vilja meina það að IA eigi bara reynilega að vera í efstu deild þetta náttúrulega eitt sigursælasta knattspinnulið sögunar á Íslandi en tvöl þeirra í pepsdeildinni síðast þeir fóru upp og náðir að vera í deildinni í 2 ár og þetta var alltaf mikið basl fyrir þá þar til að þeir fjellu ef skagamenn fara upp aftur þá þarf Jói Kalli að styrkja liðið vel Já, þetta lið eins og það skipað núna það myndi ekki vera í Pepsi-deildinni aftur þeir Yrðu í miklu vandræðum, ég held að það sé hægt að fullir eða það. Hallur dreipur hérna boltan niður og setur hann tilbaka á Árnast næ. Steinar að byrja þennan leik mjög vel, tekur hann hérna niður á kassan. Hallur reynir að finna hann að samherja, en Emir Dókara missir eitthvað hann að boltan eitthvað. Það endar samt hérna hjá Víkingum og Ástbjörn sterkur hann að færa aukaspinnu. Þessarnir þurfa jöfnunamark þeir verða að vinna þennan leik Albert þetta með yngast eða Ragnar framlengi boltan hana og Ólsararnir að vinna hann síðan Ingibergur gerir þetta vel hann ennþá með boltan setur hann hérna Gonzalo León sem í rangstöðunni þetta hefur verið tæft en línuverðurinn í mjög góðri aðstöðu til að sjá þetta
Hálftími liðin að þessum leik hér á Norðurólfsvellinum og staðan 1-0 fyrir Skagamenn. Sendingin upp öllin en Michael Núberi gerir þetta mjög vel. Stefán Teitur sloppi nánast hann í gegn. Núberi drepur hann boltan niður og bjargar þess á síðustu stundu. Stefán tekur hann hérna niður, setur hann á Ragnar. Stefán fær hann aftur, heldur bolta rosalega vel. Stefán Teitur Þórðarson. Hérna á Steinar, hérna hægra megin, Steinar, setur hann á Jeppe. Jeppe lætur hann fara, Albert Hafsteinsson með skoti en Francisco Mankila verið þetta. Annað skoti sem hann vel frá Alberti. Þetta var mjög skemmtilega gert þarna hjá Jeppe Hansen, vissi af Alberti þarna fyrir aftan sig og lét boltan bara fara. En þá koma Ólsarnir, Gonzalo León. Fer hérna á Arnór, komin inn í boxið, Gonzalo með sendingu þarna á Sasha Romero en Skagamenn ná að verjast þessu. Vignir hér á Sasha, þá kemur skotið frá Gonzalo León og þessi framhjá, hann hefur greinilega farið í varnamenn. Varnamann segi ég Skagamanna og það hotspinna sem Ólsararnir fá hér á 32. mínútu. Eða hvað, dómarinn eitthvað að ræða þetta. Jú, hotspinna, Sasha Romero. Hann á þannig í boltan. Sasha Romero með sendinguna hinn á nærstöngina. Árni Snær kýlir þetta í burtu. Vignir tekur hann niður á kassan og með skotið. Vignir Snær að jafna metin fyrir Víkinga frá Olafsvík. Vignir Snær Stefánsson gerir þetta frábærlega. Geggja mark hjá Ólsurum hér á 33. mínútu. Tekur hann niður á kassan og bara neglir honum í vinstra hotni. Árni Snær átti ekki möguleika. Skagamenn 1, Víkingur 0-1. Frábær fyrrihálfleikur hér upp á skipa Skaga. Árni Snær kýlir hann þarna bara í mjög hættulegt svæði. Og Vignir Snær þakkaði bara pent fyrir sig. Leggur hann fyrir sig með kassanum og neglir honum í netið með hægri fæti. En Vignir Snær örfættur leikmaður. Ekkert að þessum fyrirhálleik hér á Norðurálsvellinum. Mikil skemmtun, frábær uppbytun fyrir Ísland Sviss sem hefst klukkan 4 hér á Stöð 2 Sport. Arnar Már. Arnar Snær, setur hann hérna til hægri. Hallur, leita tilbaka. Hafþór Pétursson en Ingibergur Kort er þarna fyrir þessari sendingu og Skagamenn að fá innkast. Jafntefli fyrir Ólsara gerir ekki neitt fyrir þá. Þá er vissulega 6 stigum og eftir HK. Ja, 6 stigum og eftir báðum þessum liðum IA og HK og þegar tvær umferðir eru eftir en markatalan ekki þeim hliðhóll. En það fullt af mínútum eftir að þessum fótboltaleik hvað Ólsararnir geta hæglega unnið þennan leik. Þeir unnu fyrir leikinn í Ólafsvík 2-1. Stefán Teitur með innkast fyrir Skagamenn. Stefán lengi að taka þetta og þurka þarna boltan vel. Boltasækir í Skagamenn að dýrari gerðinni, hann að þurka boltana hana. Stefán Teitur tekur þetta innkast, það ágætt. En Sasha Romero skallar þetta í burtu, Gonzalo León tekur hann hérna upp völlin. Þetta vel gert, Ingibergur Kort kemur hérna einn á móti þremur, Ingibergur ennþá með hann. Það gerir hann með skoti, reynir að lyfta þarna boltanum yfir Arnar Snæ en
þessi allan tíman á leiðin yfir. Stemningin upp á Skaga frábær. Við heyrum það bara í stúkunni, sé ekki alveg hvað eru margir á vellinum. En stuðningsmannasveit Víkinga frá Olafsvík ekki þekkt fyrir það að gefast upp. Og hafa í gegnum árin verið algjörlega frábær. Steinar hérna og Steinar að fá aukaspyrnu Vigni Snær Stefánsson brýtur á honum þarna aukaspyrnu hérna, þetta frábær sending Arnar Már nær ekki að hitta boltan nægilega vel, þetta var stórkostleg sending frá Ragnari Víkingar þeir eitthvað pyrraðar hann yfir dóngjæslunin heyrist mér eða hvað eða hvort þær séu bara rífast við góðn annan hann að Francisco Manquila og Ibrahim Berri en Arnar Már alveg dauða frýr hann inn í teg Hlýtráður aukaspyrna brotið þarna á Sasha Romero. Farinn í gangarn á hliðalínni Víkingur að fá hér innkast 7 mínútur eftir að fyrri hálfleik staðan 1-1 Gonzalo León reynir að læða þarna boltanum á Nacho en þetta endar aftur fyrir endamörk og markspyrna frá marki Skagamanna boltanum en til löng spyrna en Emir Dokara skallar þetta upp völlin þessi bolti hana frá Arnóri Snæ ekki nægilega góð en kastum Úlsarðinni fá Ibrahim Barry lyftir hérna boltanum upp völlin Ibrahim fær hérna boltan aftur á miðjunni. Hann lyftir honum hérna upp völlinn, Albert skallar hann til baka. Albert hérna inn á miðjuna, þar Arnar Már. Framlengir hérna boltan á Steinar Þorsteinsson. Skagamenn agaðir, mjög agaðir. Hafa verið það allt þetta tímabil. Ragnar Leósson kemur hérna upp völlinn. Leitir hérna út til vinstri, þar Albert Hafsteinsson. Albert gerir þetta algjörlega frábærlega, Albert kominn inn í teginn en skotið skelfilegt frá Alberti Hafsteinssyni. Eins og hann gerði þetta frábærlega, fór þarna fram hjá tveimur ólsurum eins og að drekka vatn, leggur boltan fyrir sig. En skotið hörmulegt hjá Alberti Hafsteinssyni, því miður fyrir hann.
Nacho, skallar hann hérna upp öllin, fær hann aftur. Þannig finnir hann Gonzalo, Leon hátna, Hafþór, Pétursson, setur hann bara út af. Tölu verður rigning upp á Akranesi. Knúper í, tilbaka á Mankila. Ingibergur skemmtilegu leikmaður Ingibergur kort með boltan einna inn í teginu þessir og langur fyrir Sasha Romero Árni Snær fljótur að taka þetta setur hann upp öllin en Emanuel Keke skallar hann til hliðar á fyrirliðan sinni Emir Dokara Ibrahim Gonzalo León með boltan hérna en þá meðan Gonzalo León hvað gerir hann með skotið Árni Snær verið þetta og Hallur Flósason tekur engan séns þarna setur hann út fyrir hliðalínu og það innkast sem Málsarnir fá hér á 40. og annarri mínútu Þetta var vel gert hérna hjá markaskorarunum Knáa Gonzalo León 10 markamaður í deild Emir Tokara tekur sér góðan tíma í þetta innkast þarf að taka langt innkast sýnist mér Tokara eða þetta langur bolti en nær ekki yfir fyrsta mann Steinar Þorsteinsson Tokara lyftur honum inn í teginn Árni Snær grípur þetta fljótur að koma boltanum í leik Albert eltir þetta þetta kast of langt fyrir Albert Hafsteinsson Michael Newbury spinnur honum bara út af Jeppe tilbaka hér á Hafþór Manuel Keke tekur hann innan niður á kassan og kýlir boltan upp öllin Einar Logi skallar hann tilbaka en Olsarni koma hér í pressuna Vignir að gera þetta ágætlega hann hittir ekki alveg Sasha Romero Steinar hann að teki niður og Emir Dokara dæmtu brotlegur hann að fara í bókina hann að Emir Dokara sýnist hann vera að sleppa við það en Einar Ingi gefur honum tiltal þarna styttist í annan endan á þessum fyrirháleik þá Albert, Albert reynir að setja hann hérna og Stefán Teit gengur ekki Ingibergur hérna hugaður setur hérna andlitið á í þennan bolta Hallur lyftir þessum inn í teginn Francisco grípur þetta þægilega og þá venjulegu leiktími liðin hér í fyrirháleik aukaspetu þarna skagamenn ekkert dæmt áfram með leikinn Nacho Þetta mínútu bætt við jafnvel tveimur Emir Dokara meiddist þarna aðeins í fyrirháleik og gæti verið tvær í ávið fáum tvær mínútur í uppbótartíma hér í fyrirháleik
fullt af flugum þarna upp á Skaga. Sjáum það hérna í mynd. En aukaspyrna dæmt þarna Arnar Már Guðjónsson háskaleikur og hann fer þarna í Sasa Romero. Kara tekur þessa sennilega síðasta tækifæri Ólsara til þess að komast yfir hér í fyrri hálfleik og Kara lyftir honum inn í teginn Vignir Snær framlengir boltan en Hafþór Pétursson losar þetta Ást Björn missir þennan frá sér Sessi Romero missir þetta boltan Jeppe tekur hann kom á Skagamenn Steinar sendinguna beint í andlitið og Steinar í Þorsteinsinni þetta verið óþægilegt en hér og þá síðari hálfleikurinn hafinn það eru gestirnir frá Olafsvík sem byrja með boltan og Emerto Kara lyftir honum hérna upp öllin aðeins og hár boltið hann fyrir Gonzalo León og vil KK hérna með Dabran bolta beint á Stefan Tate Mora Albert Hvert hérna með boltan, Stefán Teitur tekur hann hérna niður, setur hann á miðjuna á Ragnar Leósson. Ragnar hérna með sendinguna. Arnór Snæ, ára Hallur Flósason. Eftir hann hérna þessi sending frá Halli ekki góð beint. Aftur fyrir endamörk og markspinna frá Marki Ólsara. Ástbjörn reynir að finna hann Gonzalo León en Arnór Snær kemst þetta inn í þessa sendingu gríðarlega mikið að flugum þarna fyrir myndavælinni upp á Akranesi Arnór Snær segi en þessi bolti tilbaka á Francisco Manquila í marki Vikinga Ára Hafþór reynir að finna þarna Stefán Teit hann mjög baráttuglaður Stefán Teitur Þórðarson en brýtur þetta af sér á Sasa Romero Manuel Keke Spjöld og Vignir kemur Vignir inn á miðuna Vignir Þetta vel gert hérna Ólsörum Áspjöld komin í dauðafæri með skotið beint í Einar Loga frábært spil hann á Víkingum Sasa Romero lyfti boltanum inn í teginn og skallinn frá Ingi Bergi kort yfir markið Víkingar byrja hér síðari hálfleikinn af miklum krafti til hans hana, Emir Dokara gerir þetta vel, skynsamur Emir Ástbjörn á Gonzalo León, kemur þetta upp vinstri vanginn, Gonzalo við gerir þetta vel, komur inn í teginn, en þetta ágætis varnarleikur hana hjá Arnór Snæ Vignir kemur svo Ibrahim Barri Vignir lyftir þessum bolta á fjærsvæði, en þessi Fyrir ekki á Samherja og aftur fyrir endamörk, markspinna frá marki Skagamanna. Hey, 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 hey
Sér að drekja samverja. Vikingar að fá hér innkast. Miklir innan með innkasti. Á spjöt. Sterkur að ná spjöt. Nei, en ekkert tengt að þetta. Áfram með leikinn. Ragnar Leó svo nær hérna boltanum. Steinar á Ragnar. Ari Eppi en Emir Dokara kemst hann inn í þessa sendingu. Siggi Jónsson rífur upp gamla takta, setur hann á Hallflosa á frá varamannabekknum. Aukaspinna dæmt hann á Ólsara. Ragnar Leósson tekur hana. Boltinn Francisco Manquila kýlir hann út úr markinu þeir vilja hendi þarna á Gonzalo León sjáu hvað hann góður þarna með boltan fljótur reynir að finna Ingi Berg sem reynir að skila boltanum en Albert Hafsteinsson kemst þarna fram fyrir og vinnur boltan fyrir skagamenn þetta liggja leikmenn liðana eftir á vellinum Einar Ingi Jóhannsson dómari leiksins hann búinn að dæma þennan leik bara mjög vel ekkert dæmt á þetta Það mikið flæði í þessum leik, Jeppi Hansen eldir hennar bolta Manuel Keke kemur hann í pressuna, sama má segja Emir Dokara Jeppi Hansen Gerir hann Þá innkast hérna skagamenn, Jeppi fekk litla aðstoð Þarna, 5 mínútur liðinar af síðari hálfleik, staðan ennþá 1-1 Yngastaf og Jeppi, Hallur reynir að finna steinar þarna en þessi sendi ekki góð Manuel Keke á Gonzalo hana. Hallur kemur tilbaka, heldur þessum inn á vel gert hjá Hallur flosa sinni Lyftir honum á Jeppi, Jeppi tekur svona ákettla vótunum, mistur hann kannski aðeins og langt frá sér, hann kemur honum á Hall Flósason, Hallur, setur hann inn í teginn, og Albert fær hann hérna út í vinstra megin, Albert út á Ragnar Leósson, Ragnar leggur hann fyrir sig á vinstri með skotið yfir. Ekki á honum, ekkert dæmt, Gonzalo León reynir að komast þarna upp völlin það gengur ekki, Einar Logi setur hennan bara beint út af Albert eftir þetta
Settur hann inn í miðjuna. Það Arnar Már. Ekkert dæmt á þetta. Vignir liggur hann eftir. Sá sig að búið meira. Sálega, hann kemur þetta utan á. Með sendingu inn í teginn inn ástbjörn. Það ekki að stýra þessum á markið. Hvernig snær sjáuði þennan bolta á hjálna. Jeppe kemur sér þarna fram fyrir núburi. Jeppe með helsendingu þarna en þessi bolti út af. Jói Kalli vill fá aukaspyrnu þarna. Brænberri. Kort eldir þetta, Þór Pétursson gerir þetta mjög vel, leggur einhvern veginn boltan fyrir sig með höfðinu. Arnari Má Einar Ingi alveg með þetta alveg á hreinu Spjalda frá loft heyrist mér Á Ástbjörn sýnist manni Guðlóspjaldi, fyrsta guðlóspjald leiksins á loft hér á 57. Mínútu Kemur hárbolti hérna upp öllin Jeppe, nær ekki til hans hana Þetta á hátt fyrir hann Gonzalo León tekir þetta niður og það aukaspyrna dæmt Nú þessi leikur Það að vera miklu meira æsingur í þessum leik Enda mjög mikið undir Úlsarnir að fá aukaspyrnu á svona nokkuð ákjósamlegum stað. Gonzalo León mun væntanlega koma með fastan bolta inn í teginn. Finnst nú ekki líklegt að hann taki skotið af þessu færi en maður veit nú aldrei. Gonzalo hérna. Hann tekur bara skotið og Árni Snær kýlir þannig að bolta auðvitað út úr teignum. Sannlega ekki átt að skjóta úr þessari stöð, þetta allt og langt færi fyrir Gonzalo León. Kast sem Víkingar fá, hér á 58. Mínútu. Gonzalo missir boltan að það frá sér við aukaspyrnu, þá kom að skaga menn Albert hérna. Tekur Ibrahim Barri eins og að drekka vatn og þessi sending frá honum og verfið og Einar Logi nær að skalla þennan bolta tilbaka á Árna Snæ Ragnar og Steinar hérna og Myrdó Kara kemur hann í pressuna Ragnar Má Rósna tilbaka hér á Einar Loga. Rósna hérna með langar bolta. Steinar hann að ná þessu eða hvað? Sýnist hann jafnvel hafa náð þessu. Eða hvað nei, hann hefur ekki náð þessu. Þeir vilja hotspinnu skagamenn. En Víkingar fá markspinnu. Thank you.
högg. Hættir hérna að berjast boltan. Einar logi hérna við sendingu upp öllin. Núberi hérna með sendingu á Nacho. Kemur Nacho. Móti Alberti. Alberti hefur raunum verið betur hérna. Stefán Teitur Þórðarson kemur tilbaka. Þarna voru eitthvað spilna dengt á Ingiberg Kort. Hér alltaf verða vitlaust eða hvað. Einar Ingi ekki sáttur hérna með Arnór Snæ í vörninni hjá Skagamönnum og spurning hvort að hann sé að fá guðlóðsfjöld en þetta heldur mikið meira áfram hjá honum hálftími rúmlega eftir af þessum leik staðan IA 1 Vikingur Olafsvik 1 Árni Snær þarna ekki góðu bolti frá honum Vikingur Snær nær ekki að gera sér matur úr þessu Ibrahim Arnar Már, sentur hann upp öllin, Jeppe Hansen hann missi boltan að það lofa langt frá sér Ibrahim Barri vinnur hann fyrir Olsara það hérna hægri vangin en Hafþór Pétursson skallar hann út af Romero reynir að finna þarna Ásbjörn og dómarinn að dæma aukaspyrnu sýnist mér hann að dæma þetta hér já hann að dæma hann við sami maður ráðan hann að dæma brá Ásbjörn það allt að verða vitlaust á hliðalínunni hjá bæði Jóhannes Karli og Eyjúb og þessu sendingu og laus þarna fyrir Stefán Teit Jeppi Hansen er ekki að setja hann í gegn mikið hitt í þessu Stefán Albert eftir boltanum þetta upp öllin þessi sending og stutt þarna fyrir Jeppe Hansen og Emmanuel Keke sterkur hana en Francisco Manquila fær hann einnig tilbaka Kemur bóttin inn upp völlin Ingiberg og Kortnær gæði gera sér matur þessu og Hafþór Pétursson neglir þessum upp völlin út að Þessarnir að fá hér innkast Arnar Þarna svakaleg tækling frá Arnari Má Ástþór Ástbjörn segi liggur að það eftir En Arnar Már tók líka boltan Ásbjörn Þórðarson og jafnir sig þarna Þetta orðið 1999 Káringurinn Knái Já, nú Eyjúb alveg að fá nóg að dómgæslunni Allur Arnar Már hann lyftir þessu bolta beint út af og Olsarnir fá innkast, hér 64. mínútu
liðin ekki að ná að fóta sig nægilega vel á vellinu þessa stundina og svona lítið færi síðustu mínútur. Ibrahim. Ítnir, en reynir að koma honum hana upp vinstri vanginn, gengur ekki. Allur, hann lyftir hérna boltanum upp öllin, Stefán tekur hann niður á kassan, sjáði Steinar Þorsteinsson, þarna hægra með hann og nýtir sér þetta ekki, Stefán Teitur Þórðarson, Albert, skallar hann hér til baka, Hafþór lyftir hann upp vinstri vanginn en þarna vantar Skagamann. Manuel Keke tekur enga áhættu þarna, setur hann bara út af, einhvert sem í að fær hér á 60.50 mínútu. 25 mínútur eftir, Skagamenn þurfa sigur hér til að tryggja sætið sitt í Pepsi-deildinni. Það alltaf sér að klára það í dag og senda hákánga í leiðinni upp í Pepsi-deildina. Boltinni inn í teginn, Sasa Romero. Víkingar, þeir verða að vinna þennan leik. Og gal opnaðir topparotuna eða ná því. Víkingar að fá innkasti. Innkasti á að taka það rétt um stað. Nacho tekur það fyrir Ólsara. Víkingar að fá hotspinnu hér á 60.70 mínútu. Sasa Romero ætlar að taka þessa spinnu fyrir Víkinga. Kemur hérna hotspinnan. Svæðið og Ástbjörn Þórðarsson hann reynir við skallan gengur ekki yfir Dokara þarna missar hann og langt frá sér þarna yfir Dokara Vignir Snær náðu ekki til boltans spurði hvort það sé að koma hér skipting sýnist það Skagamenn að gera hér breytingu Þórður Þorsteinn Þórðarsson að koma hér inn á fyrir Ragnar Leósson Gunnlaugs einnig á bekknum. Þar setur hann út til hægri, Hallur Flósason. Í baráttunni Vignir Snær hefur þar betur. Kemur Ásbjörn. Saló alltaf að skipta þarna yfir á hægri kantinn á Ingiberg kort en þetta endar hjá Ingibergi. Jeppe missir þarna boltan. Manuel Keke þarna er mjög miklu sterkur en Jeppe Hansen. Sasa Romero þarna með erfiða sendingu og eiginlega bara mjög lélega sendingu en Ibrahim Barri tekur hann hérna niður, setur hann út til hægri, þar Sasa Romero. Hann kemur honum inn í teginn en Skagamenn á að verjast þessu. Knúpur í baráttunni, Albert hefur betur, gerir þetta mjög vel. Hann kemur úr skiptingin yfir á Þórður Þorsteinn. En hann ekki orðinn nægilega heitur og missir þetta boltan bara frá sér, klaufalega gert hjá Þórði. Jeppes, reynir að skalla boltan hérna á Samherja, gengur ekki, Hallur Flósason var kominn í fína stöðu þarna en tæklingin
var sár þarna og í að fá hér innkast. Allur með innkasti. Þórður leggur hann hérna fyrir sig á vinstri og þarna aukaspyrna Þórður Þorsteinn dæmdur brotlegur þarna brýtur á Ingibergi kort sem hefði sig tölvert við þetta mínútur rúmlega eftir að þessum leik staðan 1-1 Þetta fer svona þá eru skagamenn með 44 stig það ennþá von fyrir víkinga þeir eru þá 5 stigum eftir skagamennum þegar tvær umferðir eru eftir en þetta mjög tæft staðan allt öðruvísi ef víkingar ná að vinna þennan leik það ekki 41 stig hérna sendingin inn í teginn Sasa Romero var að bjarga þessu þetta tíma bundi skagamenn halda áfram Hafþór Pétursson vinnur með boltan setur hann upp völlin Stefán Teitur snýsir hérna á Michael Newbury Steinar með sendinguna inn í teginn en þarna vantar gula treyju Vignir setur hann hérna á Gonzalo lunkinn með boltan hérna Gonzalo León setur hann út til vinstri þar Sasa Romero Romero hérna inn í boxið Vignir Snær tekur hann hérna á kassan hann missar hann langt frá sér þarna Hallur flosa svo hann klaufi þarna og missir boltan út af Víkingar að fá hér innkast Vignir Manuel hérna með háan bolta upp öllin Skagamenn vinnar hérna Þorður upp öllin Það Jeppi Hansen Setur hann til baka Hér á Arnór Snæ Með skiptinguna hér yfir til vinstri Það Steinar Þorsteinsson Arnór Snæ flottan bolta hérna upp völlin Stefán Teitur þarna munaði engu að hann myndi ná þessum bolta með sér upp vinstri vanginn og skipting skipting hjá Ólsurum Ingibergur kort að koma hér að velli það Ívar Reynir Antonsson sem kemur inn á í hans stað Sautján mínútur eftir af venjulegum leiktíma hér upp á Skipa Skaga, staðan 1-1. Og víkingar að elta þrjú nauðsynleg stig. Skagamenn með stigi hér í dag. Þá þeir langleiðina komnir upp í Pepsi-deildina. Og hákangar í raunum voru komnir. Ekki tölfræðilega, einmitt á kara gerir þetta ágætlega. Liftur húnum hérna á Vigni. Þessi sendi kom löng. Thank you.
skallar þetta til baka og það Jeppi Hansen. Arnar Már setur hann inn á miðuna á Einar Loga. Ekki góð bolti frá Einari, beint á Ibrahim Barri á Ásbjörn. Sá sér rúma yfir og boltan á Ásbjörn, hann þarf aðeins að elta þennan. Allir flóð sem svangir rýta vel, vinnur boltan enda fyrir Skagamenn, þá kemur Þórður Þorsteinn. Albert, Albert hérna með boltan yfir til vinstri, Aris Teinar. Hólsendur að vinna hér boltan, Nacho. Gonzalo León ætlaði að finna Nacho þarna aftur. Steinar Þorsteinsson vinnur boltan hérna fyrir Skagamenn. Einar Logi! Jóhannes Karl lætur vel heyra í sér á hliðalínunni. Hallur. Einar eftir hérna boltanum upp, þessi sendinga ekki nægilega góð. Michael Newbery missir hann á lagins og langt frá sér að það. Arnar Már. Þetta góðu bolti, Steinar Þorsteins. Þá það Jeppe, Jeppe komin í færi, Jeppe Hansen með skotin Francisco Manquila ver þetta. Þetta raun og verið þriðja dauðra færi sem Francisco Manquila ver í þessum leik. En Stefán Teitur með boltan. Komin hérna upp í hot, setur hann inn í boxi, þetta flottur bolti. Þórður, Þórður með skotin yfir. Með hverju mínútunni þá þurfa Ólsararnir að koma ofar á vellin. Þeir verða að vinna þennan leik því að möguleikar þeirra á Pepsi-deildarsæti eru nánast úr sögunni eða þeir gera jafntefli. Þannig að næstu mínútum munum við sjá Víkingana koma ofar á vellin og þá getur skapast plást fyrir Skagamenn. Það sækja hratt, þeir eru mjög fína leikmenn í því. Það reynir þarna varmaðurinn í baráttunni. Hafþór setur hennan út af og Ólsararnir fá innkast. Núberi. Hann lyftir hérna boltanum upp. Hafþór Pétursson skallar hann út af. Salo León hérna rétt fyrir utan teginn, reynir skota marki, gengur ekki, Ibrahim Barri tekur hann hérna niður, leitar hér til baka á Emmanuel Keke, Emmanuel lyftir hérna boltanum upp, Sasa Romero, ljóttina Vigni en Skagamenn vinna hér boltan, Albert Hafsteinsson kemur honum upp öllinin, beint á Ibrahim Barri. Teitur þarna hefur mist boltan örlítið út á þarna og það einkast sem Víkingar fá. Michael Núberi hérna með allt og langa sendingu hérna fyrir Gonzalo León. Víkingum Gion Phillips kemur hér inn á fyrir Ásbjörn Þórðarson. Gion Phillips nummer 27. Kom áfram! Jón Filip Sólendingur fættur árið 1993 Vívar Reynir fættur 2000 kom inn á rétt á
Albert missir hann úr langt frá sér hérna Ibrahim vinnur hann inn á miðjunni hann kemur upp völlinn setur hann hérna reynir að finna hann Gonzalo León en sendingin aðeins og föst fyrir framherjan hérna Fjórði Þorsteinn missir hann út af Rúmlega 10 mínútur eftir að þessum leik sjáum hérna Jóhannes Karl og Sigga Jóns þarna í boðvanginum og síðan það Eyjup Hörisevic Ibrahim Barri hérna með skotið þessi allt og laus, hittir ekki markið Vigni Snærin að finna hérna César Romero sem heldur þetta Hallur Flósason skilur boltanum út af og Skagamenn að fá hér innkast Skagamenn sjálfsögðu sætta sig við stigið og virða það því að það nánast fer með og upp í Pepsi-deildina Þeir þurfa þá bara að tapa síðustu tveimur leikjunum Þeir eru aukastbytta dæmt, brotið á Alberti. Skagamenningi eftir að spila móti selfísingum og þrótturum. Þrótturarnir eru ekki að fara upp, þannig að það lítið að keppa fyrir þá, en selfísingar verða erfiðir. Þeir eru að berast fyrir lífi sinu. Garðar Gunnlaugsson kemur hér inn á fyrir Jeppe. Skagamönnum Pepsi-deildarsætið hér á síðustu 10 mínútum leiksins Víkingur óa eftir að spila við Njarðvík og Fram Njarðvíkingar að berast fyrir lífi sínu og framarar sigla hann að lignan sjó miðja deild Garðar það ekki að skalla þennan bolta hér innkast Nú koma Skagamenn Arnar Már á Hall Hallur inn á miðuna setur hann Arnar þetta erfið boltinn Arnar nær þannig aukaspyndu reynslu mikill Gion Phillips brýtur hann á honum Þórður Þorsteinn með sendingu inn í teginn Garðar, Ára Hafþór Hafþór hérna með skotið heiminn hátt yfir liggur einhver ólsari eftir Michael Newberry sem við mitt séðan eitthvað Víkingar eiga eina skiptingu inni Nú þurfa þeir að fara að taka einhvern sjens því að þeir verða að vinna þennan leik Ég held reyndar bara fyrir félagi sé bara kannski allt í lagi fyrir þá að vera aðeins í inkassodeildinni því að það ofboðslega erfitt og hefur alltaf verið erfitt fyrir að vera þetta í Pepsi-deildinni Jesús Marín kemur hér inn á fyrir Sasha Romero Jesús Alvarez Marín 6 mínútur eftir af venjulegum leiktíma hér upp á Skipaskaga staðan ennþá 1-1 eins og hún var í hálfleik Emir Dokara lyftir inn á boltanum upp öllin Albert og Garðar Garðar hérna reynir að finna steinar en Natsjó nær þarna að renna sér í boltan Skagamenn fá hér innkast
fljótir að taka það. Stefán teitur hérna upp við hotfánan. Emanuel kekir til varnar. Stefán kemur utan á hann. Albert. Setur hann inn í teginn en þessi sending ekki góð hjá Alberti Hafstein sinni. Hittir ekki þetta á samherja og það markspyrna frá marki Víkinga. Hafþór tekur hann innan niður. Steinar. Steinar hérna brotið á honum, auka spinna dæm. Hey, Arnur! Arnur! Þórður Þorsteinn að fá taka þessu auka spinnu fyrir Skagamenn. Þetta ekki góðu bolti, Nacho, setur hann aftur út í teiknum, Albert og Þórð. Þórður lyftur hann hérna inn í teginn og Emanuel Keke skallar hann aftur fyrir endamörk. Það hotspinna sem Skagamenn fá hér á 87. mínútu. Spinnu sentar hann inn á teginn og Garðar hérna með skallan framhjá Garðar Gunnlaugsson kominn inn á sem varamaður hérna liggur skagamaður eftir Arnar Már gekk á högg á höfðið þarna Síska hann tekur þetta stutt á Emir Tokara Tokara lyftur hann að vinna upp völlin Kom að skaga mér Steinar Lyftur hann að vinna á Steinar Þorsteinsson en hann fellur hann boltan Skaga mér að fá innkasti Þrjár mínútur eftir að venjulegum leiktíma Albert Albert ekki með góða sendingu hérna yfir til hægri, Hallur eltir þetta næri þessum ekki Húsarannir hérna með innkasti Sion Phillips Ibrahim á Emil Tokara Tokara brotið á honum hér kemur fast leikadrið sem vikingar verða að nýta sér fer að styttast í annan endan á þessum leik, tvær mínútur eftir að venjulegum leiktíma Einar Ingi mun ekki bæta við íkja mörgum mínútum Tokara lyftur honum hérna á fjarsvæðið og þeir eru að fá hér hotspinnu Arnór Snær skallar hann aftur fyrir endamörk hotspinna sem Víkingur Olafsvik fær hér á 89. mínútu spenna hér á Norðurálsvellinum kemur hotspinna, Heisús tekur hana setur á flatan bolta inn og teginn og skallinn hana framhjá Þetta snær að negla þessum bolta upp völlin Karðar að því barðinu við Amanuel Keke sem hefur betur Þeir missa boltan hérna frekar hættulegum stað Steinar, snýsir við, kemur utan á Ibrahim Barri Steinar að missa hérna boltan og Ibrahim neglur húnum hérna upp öllin Gion Phillips, eftir þetta Albert fær að lokum boltan
Hann finnur Steinar. Mínúta eftir að venjulegum leiktíma. Steinar kemur hérna, fer fram með Emmanuel kick eins og drekka vatn. Sjáði Stefán Tate inn í boxi þarna Steinar en víkingarnir verjast þessu vel. Nacho tekur hérna boltan niður á kassan. En þessi sending ekki góð og Einar Logi setur hann inn upp öllin. Ibrahim Barri setur boltan bara beint út af þarna. Það var ekki góður bolti frá Ibrahim. Rósarðir. Jesús Marín megnir. Setur boltan upp öllin. Það Gonzalo León, hann með hann hérna. Hvað gerir Gonzalo? Gonzalo reynir að prjóna sig í gegnum vörn Skagamanna, gengur ekki og Árni Snær fljótur að koma að þessi leik en þessi bolti bara yfir allan völlin á Francisco Mankila venjulegur leiktími liðin hér á Akranesi bara uppbóta tíminn eftir jafntefli gerir lítið fyrir víkingana Skagamenn verða náttúrulega að passa sig að tapa ekki þessum leik því að það gal opnar þessu topparutug Garðar þarna missi boltan frá sér Ibrahim Víkingar þeir ekki nægilega skynsamir þeir eru bara að negla boltan eða eitthvað upp þeir eru bara að gera þetta betur Salo þarna að vinna innkastana fyrir Hólsara Emir Dokkara tekur þetta innkast kemur sennilega með langabolta hér þremur mínútum bætt við Emir Dokkara, Arnar Már skallar hett í burtu kemur Stefán Teitur leggur hann hann fyrir sig en þessi og langur fyrir hann Manuel lyftur hann með upp Pétursson kemur sér burtu Vignir Snær misreiknar hann að boltan Vignir með boltan hérna einu hálfmínúti eftir að leiknum Vignir Dokkara Víkingarnir verða að skora það var eina mínútu og 15 sekúndur til þess Mækul Núgari Manuel Keke lyftir hérna boltanum upp öllin Manuel Keke hérna, hvað hann að gera þarna Þetta dýrmætur tími sem að fara í súinn fyrir víkingana Skagamenn að fara óbóðslega langt með að tryggja sæti sitt í Pepsi-deildinni með jafntefli hér í dag Þeir klára það ekki endanlega eins og þeir hefðu gert með sigri. Ná þeir að halda þessu inn á vingarnir, hérna kemur hárbolti upp öllin frá Ívari. Hún sagði nú eldir í dag, Einar Logi, skallar hann tilbaka. Albert. Steinar, hann missar hann á langt frá sér, Ibrahim kemur hann inn í þetta, Ívar reynir. Þetta nú aukaspita Einar Ingi tekur hagnaðarreglun hann og flautar og lokum aukaspitu víkingarnir hafa núna bara þessa aukaspitu þar að koma góður bolti inn í boxið Michael Núberi verður bara að koma með góðan bolta inn í teg hérna þeir hafa eitt tækifæri Michael Núberi hérna inn í pakkan og þeir skalla á markið og hvað gerist þetta í Vignir hérna með skoti og Hér flautar Einar Ingi Jóhansson til leiks